Bien-aimés dans le Seigneur, avant de commencer cette puissante prière, je vous invite à vous mettre dans une attitude de foi et de recueillement. Préparez vos cœurs, mettez de côté toute distraction et confiez ce moment entre les mains de Dieu. Car là où 2 ou 3 s'unissent dans la prière, la gloire de Dieu se manifeste puissamment. Je vous encourage également à vous abonner à cette chaîne et à activer la cloche de notification afin de ne manquer aucune autre prière qui fortifiera votre vie spirituelle et votre foyer. Et pour sceller votre engagement dès maintenant, écrivez en commentaire cette parole de foi. Seigneur, je mets cette prière entre tes mains. C'est une manière de remettre votre vie et vos projets directement dans les mains de celui qui peut tout accomplir. Que votre foi s'élève dès cet instant. Et que la paix de Dieu remplisse vos cœurs, alors que nous entrons ensemble dans cette prière. Éternel Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, nous venons devant toi avec humilité et adoration, car tu es le Dieu vivant, le commencement et la fin, le Roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Tu es fidèle dans toutes tes voies et ton amour dure à toujours. Nous t'élevons nos voix et nos cœurs pour reconnaître ta grandeur, comme il est écrit dans Psaume chapitre 100, verset 4. Entrez dans ses portes avec des actions de grâce, dans ses parvis avec des louanges. Célébrez-le, bénissez son nom. Seigneur, nous t'adorons pour qui tu es, le Dieu saint, juste et rempli de miséricorde. Merci pour le souffle de vie, merci pour la grâce renouvelée chaque matin, merci pour le don sacré du mariage que tu as institué dès le commencement afin que l'homme et la femme deviennent une seule chair. Nous proclamons tes merveilles et nous disons avec foi, comme il est écrit dans Psaume chapitre 34, verset 2, « Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. » Ô Père bienveillant, toi qui sièges au-dessus des cieux et dont le regard s'abaisse vers nous avec compassion, reçois aujourd'hui notre louange et notre adoration. Dans ta présence, il y a plénitude de joie, comme il est écrit dans Psaume chapitre 16, verset 11. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Seigneur, nous t'élevons nos vies et nous t'offrons notre mariage afin que tu en sois le fondement solide et éternel. À toi seul reviennent la gloire, l'honneur et la puissance, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Père d'amour et de miséricorde, nous t'élevons aujourd'hui une prière de gratitude profonde pour le don précieux du mariage, car nous reconnaissons que cette institution ne vient pas des hommes, mais de toi, toi qui es le commencement et l'architecte de toutes choses. Merci parce que depuis la création du monde, tu as établi l'union entre l'homme et la femme comme une alliance sainte, destinée à refléter ton amour et à manifester ton plan parfait pour l'humanité. Comme il est écrit dans Genèse, chapitre 2, verset 24, « C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme, et ils deviendront une seule chair. » Père bienveillant, nous venons reconnaître devant ton trône que cette alliance est une bénédiction et une grâce, et nous t'offrons toute la gloire pour le privilège d'entrer dans un tel engagement qui dépasse l'entendement humain. Merci pour l'amour qui unit les époux. Merci pour la main que tu as posée sur leur rencontre. Merci pour les chemins que tu as dirigés afin que leurs cœurs se joignent dans ton plan parfait. Nous déclarons que ce mariage n'est pas seulement une union entre 2 êtres, mais une alliance divine bâtie sur ton rocher, car comme il est écrit dans Ecclésiaste, chapitre 4, verset 12, « Et si quelqu'un est plus fort qu'un seul, les 2 peuvent lui résister. Et la corde à 3 fils ne se rompt pas facilement. » Merci Seigneur pour être ce 3e fil, cette présence invisible mais réelle, qui fortifie, soutient et garde le mariage. Nous t'adorons parce que tu as promis de répandre ta bénédiction dans la maison de ceux qui t'honorent. Et nous croyons à tes promesses, comme il est écrit dans Psaume chapitre 128, verset 3. Ta femme est comme une vigne féconde à l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. Seigneur, nous t'exprimons notre gratitude parce que dans le mariage, tu permets à l'homme et à la femme de goûter à la beauté du partage, de la tendresse et du pardon, signe visible de ton amour infini qui couvre toutes choses.
Nous te disons merci car ton Esprit Saint souffle sur chaque foyer pour lui donner vie, paix et harmonie. Et nous croyons que là où ton nom est invoqué, là règne la prospérité et la joie. Nous rendons grâce aussi pour la fidélité que tu inspires aux époux, car tu es le Dieu qui enseigne l'amour véritable. Et nous proclamons avec force les paroles de 1 Corinthiens chapitre 13 verset 7, « L'amour excuse tout, croit tout, espère tout, supporte tout. » Merci Seigneur pour chaque jour que tu accordes aux couples de marcher ensemble main dans la main, de se soutenir dans les épreuves et de célébrer les victoires. Merci pour la protection invisible que tu dresses autour de leur foyer, car comme il est écrit dans Ésaïe chapitre 54 verset 17, « Toute arme forgée contre toi sera sans effet. » Ô Éternel, nos cœurs débordent de reconnaissance, car nous savons que ton dessein pour le mariage est un dessein de paix, de croissance et de bénédiction, et non de malheur. Et nous t'honorons en déposant cette union entre tes mains puissantes. Reçois toute la gloire, tout l'honneur et toute l'adoration, car toi seul es le Dieu qui a pensé le mariage. Toi seul es celui qui le protège, et toi seul es celui qui le fait prospérer. Amen. Seigneur Tout-Puissant, Dieu d'amour et de compassion, nous venons devant toi aujourd'hui avec des cœurs humbles, pour t'élever une prière sincère concernant l'amour véritable dans le mariage. Car nous savons que sans toi et sans l'amour que tu inspires, nul couple ne peut tenir fermement dans l'épreuve, ni s'épanouir pleinement dans la joie. Père, nous reconnaissons que l'amour humain est limité, faible et fragile, mais ton amour, lui, est parfait, éternel et indestructible. Et c'est pourquoi nous t'invitons à remplir chaque cœur, chaque pensée et chaque geste des époux de l'amour qui vient d'en haut. Comme il est écrit dans 1 Corinthiens chapitre 13, versets 4 à 7, « L'amour est patient, il est plein de bonté. L'amour n'est point envieux. L'amour ne se vante point, il ne s'enfle point d'orgueil. Il ne fait rien de malhonnête, il ne cherche point son intérêt. Il ne s'irrite point, il ne soupçonne point le mal, il ne se réjouit point de l'injustice, mais il se réjouit de la vérité. Il excuse tout, il croit tout, il espère tout, il supporte tout. » Seigneur, nous demandons que cet amour-là, l'amour parfait selon ton cœur, devienne le ciment du mariage, un feu qui ne s'éteint jamais, un lien plus fort que toutes les épreuves et plus doux que toutes les bénédictions. Remplis les époux de patience afin qu'ils sachent se supporter dans leurs faiblesses, de bonté afin qu'ils s'encouragent mutuellement, et d'humilité afin que jamais l'orgueil ne trouve place dans leurs relations. Seigneur Jésus, toi qui as aimé ton Église jusqu'à donner ta vie pour elle, enseigne au mari à aimer sa femme d'un amour sacrificiel, pur et désintéressé. Comme il est écrit dans Éphésiens chapitre 5 verset 25, « Maris, aimez vos femmes comme Christ a aimé l'Église et s'est livré lui-même pour elle. De même, Seigneur, accorde à l'épouse un cœur rempli de respect, de tendresse et de fidélité, afin que son amour devienne un refuge et une source de consolation, un écho vivant de ton esprit dans le foyer. Père, fais que leur amour ne repose pas seulement sur des émotions passagères, mais qu'il soit enraciné dans la vérité de ta parole et fortifié par la puissance de ton Esprit Saint. Car comme il est écrit dans Colossiens chapitre 3 verset 14, « Mais par-dessus toutes ces choses, revêtez-vous de l'amour qui est le lien de la perfection. » Nous t'élevons cette prière parce que nous savons que là où ton amour règne, les disputes s'éteignent, les blessures se guérissent et la paix abonde. Seigneur, protège ce mariage contre l'amertume, la jalousie et les malentendus, et viens répandre ton amour qui pardonne et restaure même ce qui semble brisé. Enseigne aux époux à se pardonner rapidement et à se relever ensemble, car ton amour n'abandonne jamais et ne garde pas de rancune. Donne-leur la sagesse de toujours choisir l'amour au lieu de la colère, la douceur au lieu de la dureté, la compassion au lieu de l'indifférence. Seigneur, fais de leur amour un témoignage vivant de ton royaume sur la terre, afin que ceux qui les entourent voient dans leur union un reflet de l'amour divin, pur et inébranlable. Comme il est écrit dans Jean chapitre 13, verset 35, « À ceux-ci, tous connaîtront que vous êtes mes disciples, si vous avez de l'amour les uns pour les autres. » Que leur mariage devienne un flambeau qui brille dans l'obscurité,
un foyer qui attire les âmes à toi par le parfum d'un amour authentique et constant. Père, nous croyons que cet amour est possible parce que ton Esprit Saint a été répandu dans nos cœurs, comme il est écrit dans Romains chapitre 5, verset 5. L'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. C'est pourquoi nous demandons que ton Esprit agisse continuellement dans leur vie, pour les transformer jour après jour à ton image et pour faire croître en eux un amour toujours plus fort, toujours plus pur, toujours plus semblable au tien. Seigneur, nous t'élevons cette prière dans une foi ferme, car nous savons que tu es le Dieu qui exauce et qui donne au-delà de nos espérances, et nous déclarons que ce mariage sera un mariage rempli d'amour véritable, inébranlable et éternel, car fondé sur le Christ qui est la pierre angulaire, comme il est écrit dans 1 Jean chapitre 4 verset 8, « Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. » À toi soit toute la gloire, tout l'honneur et toute l'adoration dès maintenant et pour l'éternité. Amen, Seigneur éternel. Dieu de paix et de réconciliation, nous venons devant ton trône, avec des cœurs pleins de foi et d'espérance, pour t'élever une prière ardente en faveur de l'unité et de la paix dans le mariage. Car nous savons que là où règne la division, il n'y a ni joie, ni bénédiction. Mais là où se trouve l'unité selon ton esprit, ta gloire descend et ta présence demeure. Père bienveillant, toi qui as uni l'homme et la femme dès le commencement, nous t'invoquons pour que cette union soit marquée d'un lien indissoluble et d'une paix profonde qui vient d'en haut. Comme il est écrit dans Éphésiens chapitre 4 verset 3, vous efforçant de conserver l'unité de l'esprit par le lien de la paix. Nous prions que ton Saint-Esprit remplisse chaque époux d'un désir ardent de rechercher la paix et de protéger l'harmonie du foyer. Seigneur, donne-leur de marcher ensemble dans la même vision et dans le même but, afin qu'aucune divergence, aucune querelle, ni aucun malentendu ne viennent les séparer. Accorde-leur la grâce de toujours dialoguer avec amour et vérité, de s'écouter avec patience et de se comprendre avec bienveillance, car comme il est écrit dans Philippiens chapitre 2, versets 2 et 3, « Rendez ma joie parfaite, ayant un même sentiment, un même amour, une même âme, une même pensée. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Seigneur, nous savons que le mariage est une cible de l'ennemi qui cherche à semer la division et la discorde. Mais nous déclarons par la foi que ce mariage est couvert par ton sang précieux et protégé par ton alliance éternelle. Mets dans leur cœur un esprit de pardon et de réconciliation, afin que jamais la colère ne s'installe dans leur foyer, mais que la paix demeure comme un fleuve qui ne tarit jamais. Car comme il est écrit dans Colossiens chapitre 3 verset 15, que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs. Seigneur, nous t'invoquons pour que ton amour soit le ciment de leur unité, car l'amour couvre une multitude de fautes et restaure même ce qui est brisé. Fais que leur foyer devienne un refuge de paix dans un monde rempli de bruit, de guerre et de confusion, afin que chaque fois qu'ils franchissent le seuil de leur maison, ils trouvent la consolation, la sécurité et la sérénité de ta présence. Seigneur, remplis-les d'un esprit d'humilité pour reconnaître leurs erreurs, d'un esprit de douceur pour apaiser les tensions, et d'un esprit de patience pour supporter les faiblesses de l'autre. Car comme il est écrit dans Romains chapitre 14, verset 19, « Ainsi donc, recherchons ce qui contribue à la paix et à l'édification mutuelle. » Père céleste, nous t'adorons parce que tu es le prince de paix, et nous croyons que là où ton nom est invoqué, toute tempête se calme, tout conflit trouve une solution, et toute division est transformée en harmonie. Nous déclarons que ce mariage sera un témoignage vivant d'unité et de paix, que leur foyer deviendra une lumière pour d'autres couples, un modèle d'amour réconciliateur et de fidélité solide. Seigneur, nous croyons que ton dessein est que l'homme et la femme marchent d'un même pas main dans la main, tournés vers toi et soutenus par ta grâce. C'est pourquoi nous nous appuyons sur ta promesse écrite dans Matthieu chapitre 19, verset 6. Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a uni. Nous croyons fermement que cette union est protégée par toi,
et qu'aucune puissance, aucune attaque, ni aucune parole négative ne pourra briser ce lien scellé devant ton trône. Seigneur, fais que leur unité soit si forte qu'elle devienne un rempart contre toutes les influences extérieures, et que leur paix soit si profonde qu'elle attire d'autres à rechercher toi, le véritable auteur de la paix. Nous scellons cette prière avec foi et avec assurance, proclamant que l'unité et la paix demeureront dans ce mariage aujourd'hui, demain et pour les générations à venir. À toi soit la gloire, l'honneur et l'adoration, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen, Seigneur Tout-Puissant. Dieu fidèle et plein de grâce, nous venons devant ton trône avec humilité et confiance pour t'élever une prière de bénédiction et de prospérité sur le foyer que tu as établi par ton plan parfait, car nous croyons que c'est toi seul qui donne la vraie bénédiction, celle qui enrichit sans chagrin, et toi seul qui ouvre les écluses des cieux pour répandre sur tes enfants une abondance spirituelle, matérielle et familiale. Seigneur, nous t'invoquons sur ce mariage, afin que ta bénédiction repose sur chaque aspect de leur vie commune, qu'ils soient enrichis de sagesse, de joie et de paix, qu'ils prospèrent dans leurs entreprises et qu'ils connaissent la fécondité dans leur foyer, comme il est écrit dans Psaume, chapitre 128, verset 3, « Ta femme est comme une vigne féconde à l'intérieur de ta maison. Tes fils sont comme des plants d'olivier autour de ta table. Père bienveillant, nous savons que la prospérité selon ton cœur ne se limite pas aux richesses matérielles, mais elle embrasse la santé, la paix intérieure, la croissance spirituelle et la communion fraternelle. C'est pourquoi nous demandons que tu bénisses ce couple de toutes ses dimensions. Seigneur, multiplie leurs ressources, protège leur travail, ouvre des portes de faveur devant eux et accorde-leur de marcher dans la prospérité promise à ceux qui t'aiment. Comme il est écrit dans Deutéronome chapitre 28, versets 2 et 3. Voici toutes les bénédictions qui se répandront sur toi et qui seront ton partage. Lorsque tu obéiras à la voix de l'Éternel, ton Dieu, tu seras béni dans la ville et tu seras béni dans les champs. Nous t'élevons ce foyer afin qu'il ne manque de rien, mais que leur table soit toujours remplie de provisions et que leur maison résonne de rire, de joie et de chants de reconnaissance. Seigneur, nous prions que la prospérité spirituelle soit aussi leur partage, qu'ils croissent chaque jour dans la connaissance de ta parole et dans la communion avec ton esprit, car comme il est écrit dans Josué chapitre 1 verset 8, que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche, médite-le jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui y est écrit. Et car c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises, c'est alors que tu réussiras. Seigneur, fais de ce foyer une source de bénédiction pour d'autres, qu'ils aient toujours de quoi partager, encourager et soutenir, afin que leur prospérité devienne un témoignage de ton amour et un canal de ta générosité dans la vie de ceux qui les entourent. Mets en eux un cœur reconnaissant qui ne s'attache pas aux richesses, mais qui t'honore dans tout, en plaçant toujours ton royaume en premier, comme il est écrit dans Matthieu chapitre 6, verset 33, « Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. » Seigneur, nous t'implorons aussi de bénir leurs projets et leurs travaux de leurs mains, de faire croître les fruits de leur labeur et de leur donner l'intelligence et la créativité pour bâtir un avenir solide. Seigneur, nous croyons que la prospérité du foyer n'est pas seulement une promesse, mais un héritage pour tes enfants. Car comme il est écrit dans Jérémie chapitre 29 verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Père, que cet avenir et cette espérance se manifestent dans ce couple, que leurs enfants grandissent dans la crainte de ton nom, que leur génération soit bénie et qu'aucune malédiction n'ait de pouvoir sur leur descendance. Seigneur, fais pleuvoir sur eux ta faveur au milieu du peuple. Bénis leurs relations, accorde-leur d'être estimés et respectés, et qu'ils trouvent toujours du secours en temps de besoin. Nous déclarons par la foi que ce foyer sera un jardin bien arrosé, où l'amour, la joie et la prospérité croîtront comme des arbres plantés près des courants d'eau. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 1 verset 3. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau.
qui donne son fruit en sa saison, et dont le feuillage ne se flétrit point, tout ce qu'il fait lui réussit. Seigneur, nous scellons cette prière en ton nom puissant, et nous croyons fermement que la bénédiction et la prospérité accompagneront ce foyer tous les jours de leur vie, et qu'ils demeureront toujours dans ton abondance. À toi soit la gloire, l'honneur et l'adoration, maintenant et pour l'éternité. Amen. Seigneur Tout-Puissant, notre bouclier et notre forteresse, nous venons devant toi aujourd'hui pour t'élever une prière de protection sur le mariage et le foyer que tu as établi. Car nous savons que l'ennemi rôde comme un lion rugissant, cherchant qui dévorer, mais nous croyons fermement que sous tes ailes, nous trouvons refuge et sécurité. Seigneur, nous t'invoquons afin que ta main puissante entoure ce couple, que ton sang précieux couvre leur maison et que ton Esprit Saint veille nuit et jour sur leur union. Comme il est écrit dans Psaume chapitre 91 verset 1, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. » Nous déclarons que leur foyer est caché en toi, à l'abri des attaques visibles et invisibles. Seigneur, toute flèche lancée contre leur union retournera à l'expéditeur, car il est écrit dans Ésaïe, chapitre 54, verset 17, « Toute arme forgée contre toi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice contre toi, tu la condamneras. » Père, protège leur esprit, leur âme et leur corps, garde-les des tentations, des divisions, des mauvaises influences et des esprits de confusion qui cherchent à détruire l'amour et l'harmonie dans le mariage. Mets autour d'eux une muraille de feu comme tu l'as promis dans Zacharie chapitre 2 verset 5. « Moi-même, dit l'Éternel, je serai pour elle une muraille de feu tout autour, et je serai sa gloire au milieu d'elle. » Seigneur, ferme les portes à toute jalousie, adultère, trahison ou désunion, et ouvre les portes à la fidélité, la confiance et la paix. Remplis leur cœur de vigilance spirituelle, afin qu'ils discernent les pièges de l'ennemi et qu'ils s'accrochent toujours à ta parole, qui est une lampe à leurs pieds. Seigneur Jésus, toi qui as prié pour que tes disciples soient gardés du mal, nous croyons que tu intercèdes aussi pour ce mariage, afin qu'il soit préservé de toute œuvre des ténèbres. Envoie tes anges puissants camper autour de leur maison, comme il est écrit dans Psaume chapitre 34 verset 7, « L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. » Père, protège leurs enfants, leur santé, leurs finances et leurs projets contre tout esprit de destruction, et donne-leur la victoire dans tous les domaines de leur vie. Nous déclarons qu'aucun esprit de peur, d'oppression ou de malédiction ne régnera dans ce foyer, mais que la paix de Christ y demeurera comme un fleuve constant. Seigneur, nous croyons que ton nom est une tour forte où les justes trouvent un refuge, et c'est pourquoi nous remettons entièrement ce mariage entre tes mains puissantes et sûres. Merci de les garder dans la sainteté, dans la fidélité et dans la joie de ton salut. Nous scellons cette prière dans le sang de Jésus-Christ, croyant que ta protection divine couvre ce mariage aujourd'hui et pour toujours. À toi seul la gloire, l'honneur et l'adoration au siècle des siècles. Amen, Seigneur éternel. Notre Père bienveillant et fidèle, nous venons devant toi aujourd'hui pour consacrer et engager ce couple entre tes mains puissantes, reconnaissant que le mariage est une alliance sainte qui doit être gardée et vécue dans la crainte de ton nom. Père, nous t'offrons leur vie, leurs projets, leurs pensées et leur cœur, afin que tout soit soumis à ton autorité divine. Nous déclarons que leur foyer ne sera pas conduit par les désirs du monde, ni par les influences extérieures, mais qu'il sera dirigé par ton Esprit Saint, car comme il est écrit dans Josué chapitre 24, verset 15, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. » Seigneur, nous engageons ce couple à marcher dans l'obéissance à ta parole et à placer ton règne au centre de leur mariage, afin que leur union devienne un témoignage vivant de ton amour et de ta fidélité. Nous t'élevons cette prière pour que le mari soit rempli d'un amour sacrificiel, patient et constant envers sa femme, suivant l'exemple de Christ, comme il est écrit dans Éphésiens chapitre 5, verset 25, « Maris, aimez vos femmes, comme Christ a aimé l'Église, et s'est livré lui-même pour elle. » Et que l'épouse soit ornée d'un esprit de douceur, de respect et de sagesse, afin que leur communion reflète l'harmonie parfaite que tu as voulu depuis le commencement.
Seigneur, nous les consacrons à toi afin que leur mariage devienne un autel de prière, un lieu où ton nom est invoqué et glorifié chaque jour. Remplis leur maison de ta présence, afin que toute personne qui y entre sente la paix, la joie et l'amour divin. Seigneur, sanctifie leur union et rends-la indestructible face aux épreuves, car comme il est écrit dans Matthieu chapitre 19 verset 6, « Ainsi, ils ne sont plus deux, mais ils sont une seule chair. » Que l'homme donc ne sépare pas ce que Dieu a uni. Nous prions que leur fidélité à toi inspire leur fidélité l'un envers l'autre, et que leur engagement soit renouvelé chaque jour par la puissance de ton esprit. Seigneur, nous croyons que leur vie commune sera consacrée comme un vase d'honneur, utile entre tes mains, servant de bénédiction à d'autres couples et témoignant de ton royaume sur la terre. Nous t'offrons leurs enfants présents et futurs, afin qu'eux aussi soient élevés dans la crainte de ton nom et marchent dans tes voies. Seigneur, scelle cette consécration par ton sang précieux et grave-la dans leur cœur comme une alliance éternelle, afin que rien ni personne ne puisse l'effacer. À toi la gloire, l'honneur et la louange pour ce mariage qui t'appartient, dès aujourd'hui et jusque dans l'éternité. Amen. Seigneur Tout-Puissant. Nous concluons cette prière avec une ferme déclaration de foi, proclamant que ce mariage est scellé dans ton amour, fortifié par ton esprit et couvert par ton alliance éternelle. Nous croyons que ton plan pour ce couple est un plan de bénédiction et de prospérité, et non de malheur. Car comme il est écrit dans Jérémie chapitre 29 verset 11, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Seigneur, nous déclarons par la foi que ce foyer marchera dans la lumière de ta parole, qu'il sera un refuge de paix et un témoignage vivant de ton amour au milieu des nations. Nous affirmons que ni les épreuves, ni les tempêtes, ni les attaques de l'ennemi ne pourront détruire cette union, car elle est bâtie sur le rocher solide qui est Jésus-Christ. Comme il est écrit dans Matthieu chapitre 7, verset 25, « La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison. Elle n'est point tombée, parce qu'elle était fondée sur le roc. » Seigneur, nous déclarons que ce couple servira l'Éternel tous les jours de sa vie et qu'ils marcheront fidèlement dans tes voies, comme il est écrit dans Josué chapitre 24 verset 15, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. » Père, nous scellons toutes ces paroles dans le sang précieux de Jésus-Christ et nous croyons que ce mariage connaîtra la joie, la prospérité, la fécondité et la paix jusqu'à la fin des temps. À toi seul soit la gloire, l'honneur et l'adoration, dès maintenant et pour les siècles des siècles. Amen, bien-aimés dans le Seigneur. Si cette prière a touché vos cœurs et que vous croyez que Dieu a déjà commencé à agir dans votre vie et dans votre mariage, je vous encourage à écrire en commentaire « Seigneur, je te remercie pour avoir exaucé ma prière », car la gratitude est une clé puissante qui ouvre encore plus de bénédictions. Je vous invite également, avec tout mon amour et ma considération, à vous abonner à cette chaîne, à activer la cloche de notification pour ne rien manquer des prochaines prières et à partager cette vidéo autour de vous afin que d'autres vies soient également bénies. Chaque partage, chaque abonnement et chaque message est un acte de foi qui contribue à répandre la parole et à fortifier des familles et des mariages dans le monde entier. Ensemble, formons une grande famille de prières, unie par l'amour de Dieu et animée par le désir de voir sa gloire se manifester. Soyez richement bénis et que la paix de Christ demeure dans vos cœurs et vos foyers. Amen.